Kasratul jima tuh penyakitan. Hidup ini penyakitan. Nggak terlalu banyak itu, terlalu banyak itu. Makanya disesadangi. Maka itu tah. Ya mau 4 kali seminggu tuh sadang. Nah, 4 kali. Mun 2 kali itu bilang hendak wajib paribahasa leh. 2 kali itu. Munnya 6 kali jar enggak ada salah tuh kada mau setrok aja. Bila orang 6 kali seminggu cuma jangan semingguan kada parayan jangan. Harus ada parai seminggu tak. Gesan maisi piloro seminggu tak. Nah, itu. Nah, tuh yang pertama. Yang kedua, bah guru wae jamun dintu aja umak leh jar hari-hari aku dipakai abahnya. Kada wae, mompian asa kada kasandangan, biniakan laki bulan. Itu. Biniakan sorohnya bini pulang dah babang. Melaki mampu aja duitnya ada. Inya orang hendak kawin anu nih harus ada NPWP. NPWP-nya harus terbit. Nah, itu NPWP 1 N-nya nekat. Nang kedua P-nya purun. Nang keempat nang ketiga apa tak NPW W itu apa ya? NP nekat, purun, wane. Mbah itu P sebutingnya pengarasan. Mau nangin tuh lentok jangan hendak kawin. Mama nyakiti anak orang bener Itu bagaya aja bu jangan dianggap lah. Mun pian hakon bagus laki bian dah dibiniakan syukurnya beenom pulang lagi bian insyaallah pian cariakan wah himong bener laki itu kalau aku ridho jalaki lawan ikam mbah kalau sah tuh bang pasangan ridho laki jajam ini aku mati jari ini udah bapak dapat ridho laki sudah. Allah. Nah itu kasratul jima. Mbah itu syurbul ma fi jawfil lail, menginum banyu dingin di tengah malam. Itu kada bagus tuh sebab penyakitan. Tapi mun sudah jam sahur ada apa? Maksudnya pas tengah-tengah malam pian minum tuh jadi penyakit. Apalagi banyu es. Lakas pian bengkak. Nah, itu penyebab penyakit. Mbah itu kasratun naum pin nahar, banyak guring di waktu siang. Penyakit. Kemudian qillatun naum pil lail, sedikit guring di waktu malam. Begadang maulah jadi penyakit. Malam kada guring, siang guring, itu penyakit. Penyakit itu. Penyakit na utama mintuha hamok. Malah ada mau bicara, malam begadang haji gawin, siang guring. Apa kabaran sampai mintuha enggak lari, minantu kalalawar ngene jar. Yang mulia para habaib, para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para asatidzah, dan yang kita hormati keluarga besar Pak Haji Sabila Rusdi dan semuanya yang hadirin hadirat, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan ini menjadi penyebab Allah menghapuskan dosa-dosa kita. Perkumpulan ini menjadi penyebab Allah mempercepat terkabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dalam kesempatan malam hari yang mulia ini kita berkumpul untuk bertabarruk, mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebahagian daripada riwayat hidup seorang wali, seorang saleh, seorang alim, seorang amil, seorang yang sangat dicintai oleh Nabi Muhammad SAW. Dan ketika kita mengingat, kita membaca akan sejarah hidup beliau, tentunya rahmat Allah akan diberikan lawan kita, sebagaimana disebut di dalam azhar, inda dzikris salihin tatanazzalur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan biografi atau riwayat hidup orang-orang soleh, maka di situ Allah Ta'ala nurunkan banyak rahmatnya. Entah itu membacanya bakurinah, nah kayak kita malam ini baacaraan bakurinah ngarannya, beniat bujur-bujur membaca manakib sidin, ataupun mengisahkan orang wali itu hanya sekedar sambil bagi kisahan di dalam mobil, bagi kisahan duduk-dudukan, bagi kisahan mengisahi orang wali, di situ diturunkan Tuhan rahmat.
Nah makanya kita tuh bagus bila baku kumpulan tuh orang wali dikisahkan di mobil kah, di kalambu kah lawan bini. Nah ngisahkan orang wali nih. Nah itu jadi rahmat Allah Ta'ala banyak didapat oleh kita. Nah malam hari ini secara khusus karena kita berdekatan dengan tanggal haulnya beliau, kita khusus membaca manaqib beliau, yaitu Al-Imam Qutbul Aqwan wa Mahbubur Rahman Ali Sya'an Al-Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Syekh Samman Al-Madani dilahirkan tahun 1132 Hijriah. 1132 Hijriah, tahun di mana wafat Imam Haddad. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad nang mengarang Rotib Haddad itu wafat tahun 1132. Syekh Samman lahir tahun itu. Nah artinya tuh ada nang bulik, ada nang datang, ada nang wali naharat nih diambili Tuhan, ada nang cagarnya memang ganti datang tahun itu juga. Sama tuh kayak Imam Syafi'i itu. Waktu Imam Hanafi wafat 150 Hijriah, Imam Syafi'i lahir tuh tahun 150 Hijriah. Artinya ada naharat bulik didatangkan Tuhan pulang, naharat mengganti. Nah itu luar biasanya Allah Ta'ala, artinya maha perhatian dengan umat Nabi Muhammad ini. Syekh Samman terlahir dari keluarga yang saleh dan salehah, dari pasangan saleh dan salehah. Abah Sidin Syekh Abdul Karim yang sangat memperhatikan kepada beliau, sehingga nampak kepribadian Syekh Samman Al-Madani itu mulai lagi halus babida lawan kakanakan lain. Kakanakan lain lagi halus tuh kan kada tapi tahu dihukum macam-macam, sama ya kakanakan kita. Mun lagi halus tuh mana tahu dihukum, tahu hendak bakal ikir gawian, bakal ikir gelang getah gawian. Nah, itu pang kakanakan kita jauh, artinya hendak memperhatikan urusan agama. Tapi Syekh Samman ini beda, mulai lagi halus tuh sudah kelihatan beda. Apa diantaranya perbedaannya? Syekh Samman itu kada mau banyaman-nyaman, mulai lagi halus. Bila diunjuki bahkan tilam nang empuk kada mau. Bilanya Sidin itu guring, bahkan di musim dingin beliau berani meletakkan banyu di atas awaknya sekira jangan nyenyak guringnya. Itu mulai lagi halus. Bahkan dalam manaqib beliau yang lain, ketika Abah Sidin maulahkan baju nang tersulam daripada benang emas, itu dicarik oleh Sidin. Benang emasnya itu dipaculi Sidin. Langsung Sidin berpandir, anu bahai, emas ini kan dilarang dalam agama gasan lalakian. Kenapa ulun memakai? Padahal kakanak belum kana hukum taklif. Halal haram itu belum kana. Pahala dosa itu belum dapat. Tapi sudah perhatian dengan hukum agama. Itu Syekh Samman. Jaka ibarat oleh Sidin dipuruki baju basulam emas, ada apa-apa kakanak. Ibarat dikangkalungi emas gin, kada apa-apa lah. Belum kana taklif. Belum ada halal haram gasan inya. Ibarat nang hukum tuh kan belum dapat inya nih, belum lagi nang tahu dosa pahala tuh belum, tapi sudah perhatian dengan hukum agama. Itu ngarannya lain sudah, anu mulai lagi halus tuh tak lain. Sama kakanakan kita tuh kita melihat mulai umur 4 tahun, bila kada mengaji nangis, bila kada sembahyang tak tinggal sembahyang gara-gara inya tak guring, amok menangis. Ngapa aja mamanya mbak amok ulun kada sembahyang asar belum mon, ada kakanak nang kayak itu tuh gandalnya baciri itu pacang jadi orang harat itu, jadi orang hebat. Udah kakanakan kita nangisnya apa nah, HP diambil umahnya hanya nangis, gara-gara nang HP diambil amok, gara-gara nang YouTube-nya sandet amok. Tuh anak-anak kita. Tapi kalau anak-anak orang soleh beda, kasusnya tuh beda. Pen lihat anak Habib Munzir tuh, Muhammad bin Munzir Al-Musawa. Muhammad itu atau lagi halus, abahnya kan pimpinan majelis Rasulullah. Waktu majelis di malam Selasa di Masjid Al-Munawwar di Pancoran, Jakarta, itu kan mestinya mun anak ampun majelis tuh sakahendak kayak masuk bebas saja lah. Tapi Muhammad ini kada mau masuk karena tak tinggal kupiah.
Bayangkan biar tuh lagi halus menangis di pinggir jalan, anak pimpinan majelis yang majelisnya dihadiri puluhan ribu manusia, itu anaknya kada mau masuk ke muka menunti abahnya dikarenakan kada bakopiah. Padahal jika masuk pang siapa yang mempermasalahkan dede, cuman inya kepribadiannya tuh dasar kayak itu. Mulai lagi halus dah, nah kelihatan kalau harat sudah wah ini jadi orang hebat sudah, masya Allah bisa menerjemahkan ceramah-ceramah sudah, masya Allah alim, ditinggalkan abahnya mulai lagi halus, kada apa-apa tapi perhatian Habib Umar kepada beliau masya Allah itu Habib Muhammad bin Mundir al-Musawa mulai lagi halus dasar belain. Nah sama tuh kakak-kanakan kita tuh mau ada melihat pina lain, nah tuh diharagu baik-baik, pina lain lagi halus nih ya Allah anu Quran aja dipingkuti, padahal kada bisa baca, cuma kisahnya kayak bisa han. Mau bila lagi mulai lagi halus nih nanti cari foto-foto ulama nang dikatujuinya kena becaramin bebulang, minta bulangi, tidak mau masang sorangan beselindang inya kisah jadi tuan guru juga hadapan caramin gerunum becaramah, itu berarti lain dah anak tuh itu hagandal kena tuh bisa jadi orang hebat tak. Nah kayak itu tuh makanya diharagu baik-baik. Nah saya saman nih beda, mulai lagi halus dasar beda sudah lawan kakak anak nang lain. Nah sehingga abahnya ini menaruh perhatian khusus, anakku ini nih berarti punya kepribadian yang luar biasa, dilajarilah ilmu macam-macam, dilajari ilmu syariatnya, dilajari tarikatnya, dilajari hakikatnya, sampai kemudian beliau bisa mendapatkan ma'rifat. Itu Syekh Saman Al-Madani, sehingga beliau menjadi wali besar, sehingga beliau menjadi ulama terkenal. Bahkan beliau pernah mengatakan alhamdulillahilladzi ja'alani waliyan wa ana fi batni ummi, segala puji bagi Allah yang sudah menjadikan aku jadi wali mulai dalam parut umaku. Aku ini Syekh Saman jadi wali mulai dalam parut umaku sudah jadi wali. Itu pernah dikatakan Sidin seperti itu, bab tahaddus bin ni'mahnya Sidin, bab Sidin mensyukuri nikmat Tuhan, kada sombong, kada nginta itu lain sombong. Alhamdulillah Tuhan jadikan aku wali mulai dalam parut umat, itu kada sombong, itu namanya menampakkan nikmat Tuhan. Kalau ada kenikmatan Tuhan yang harus kita tampakkan, kenapa harus disembunyikan? Tampakkan sebagai wujud kita tuh syukur dengan pemberian Sidin, karena kada berataan orang diberi, kada berataan orang. Itu di Jawa, di Malang, Profesor Doktor Al-Muhaddis Al-Imam Al-Ustad Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Fiqih, itu beliau pakaiannya berlapis-lapis. Itu Sidin kalau sudah muruk pakaian, ada gamis di dalam, ada mislah di luar, jubahnya nih nang babukaan entah baju kalalawar di guru rajen nang kada bakanceng ano jubahnya tah mbah itu di bahu Sidin ada selendang, kadang selendang itu apa namanya di bahu kanan ada selendang, di kepala imamah mbah imamah basurungkoi pulang, basurungkoi di tangan batasbih batongkat, lengkap pakaian Sidin. Jadi ada nama nakone kenapa bib pakaian pian berlapis-lapis kada lapah kah artinya berpakaian nang itu, apa jawaban Sidin? Tuhan memberi aku ilmu banyak, nah kayak inilah wujud aku menampakkan ilmuku, aku menghormati ilmuku dengan cara pakaianku seperti itu. Itu jawaban Sidin. Karena memang orangnya alim, jadi dipakai pakaian yang menampakkan identitas kealiman, bukan menyombongkan, tapi menampakkan ini loh nikmat Tuhan. Nah kayak itu Sidin. Kayak abah guru sakumpul bahari pakaian Sidin lengkap loh, imamah Sidin gonol, menampakkan ilmu Sidin ganal jua. Nah kayak itu tah Habib Umar tuh lihat tingkatan bulang Sidin tinggi, menandakan tinggi ilmu nang ampun Sidin toh. Kayak itu orang berpakaian tuh ada maknanya kan, ada maknanya. Nah makanya bila pakaian-pakaian seperti itu tuh memang asalnya hukumnya sunnah kan kita berpakaian, tapi kalau kita berpakaiannya ingin menipu orang bahaya. Mau maling bebulang juga mau mesti ya sedikit bebulang, ujung-ujungnya sebida motor orang nanti juntan mau karena anu apa disalahgunakannya.
Nah itu. Jadi bila kita berpakaian nih dilurus-lurusakan, nah niat kita dibujur-bujurakan, kita nih berpakaian melambangkan apa gerang, kita nih berpakaian, pakaian kita nih seperti ini apa gerang maksudnya. Ini ada juga tuan guru tuh yang kada mau bebulang, ada alim tapi dia mau. Sekalinya sidin waktu sekolah bahari tamimpi nabi waktu sekolah, waktu mondok, nabi ini bermajelis tapi nabi baju biasa, bakopiah, beselindang, dihadiri oleh ribuan sahabat sidin. Kayak itu nanti lihat sidin dalam mimpi. Lalu pas sidin lulus sekolah dapat izin membuka majelis, orangnya banyak menghadiri majelis sidin. Jadi sidin kada beimamah juga karena sidin layaknya nabi dalam mimpi memberi contoh, kayak itu juga aku. Makanya sidin udah mau berbulang lagi sekolah dapat alamat nang kayak itu. Jadi guru tuh masing-masing pakaiannya. Nanang kada guru jangan lupa campur. Kayak itu. Bahja guru si anopang alimnya dedeh bebulang. Jangan disama-samakan bu untung nang seikong nih kayak ini beturang alamatnya. Nang seikong nih pakaian nang kayak ini. Ini tuh masing-masing. Kada mau pang dibanding-bandingkan. Ojo dibandingki. Jangan dibandingkan. Jangan, nya masing-masing ada jalurnya ampun sidin. Nya dasar ada nang guru-guru nang kayak itu tah. Ma'alim bener, murid sidin puluhan ribu tapi kada mau beimamah. Tetap biasa aja pakaian alim bujur. Kada kisah tuh pang. Manang tak salah nih nenek, nang bakaku alim, tuh nata salah, ambil pakaian orang alim. Nah itu tuh salah bener itu. Pakaian polisi jadi pakai polisi gadungan apa kabar? Hamok kada orang. Tuh polisi itu apalagi tuan guru mendasar kada alim, artinya jangan coba-coba melilit sing gondolon di kepala kayak kataran hayam ganalnya. Maka sembahyang para mimbar hari Jumat tak belujur hatip sakit parut. Apa lo palaruhannya naik jorang tuh di kepala ganalnya belilit. Hendak kada naik supan naik, nah kapan dibaca. Nah, ya nang lalu bacaan sakah hendak wa maqali lainnya dibaca. Atau baca wa maqali ya. Kalau wa maqali terus nanti dibaca. Apa aja hadisnya tetap wa maqali mukaannya. Orang wa maqali terus apa? Macam-macam lah wah inilah. Nah aneh-aneh kayak itu ada nama umpati. Pian belum dajjal lagi datang. Tapi nana aneh-aneh dikit ada aja nama umpati. Nyata-nyata tuh lah Nabi Muhammad tuh Nabi akhir zaman sudah dipadahi wajib kada boleh meyakini mun ada orang aku jadi Nabi setelah Nabi Muhammad, wajib mengingkari. Ternyata apa? Ada aja nama umpati aku jadi Nabi, ada aja muridnya, ada aja yang percaya. Han di Indonesia berbekong aku jadi Nabi, alhamdulillah bang ditanggapi orang beredaan. Itu salutnya kita lawan polisi kan, artinya kada pandang katakan tetap tangkap buhannya. Biar ngaku jadi nabi, nabi palsu tangkap buhannya. Jangan Nabi Jibril kan tangkap buhannya. Nyala ada kada ngaku jadi Jibril. Nah liya edan bahari ngaku jadi Jibril tangkap polisi ha. Nah itu salutnya kita lawan polisi ini, artinya jangankan teroris lawan perampok lawan penjahat, Jibril tangkap buhannya. Jibril palsu. Nah itu ya Allah. Jadi tuh tadi Syekh Saman Al-Madani itu berpandir dengan bahasa yang tahadus bin ni'amah kayak itu. Jadi sidin kada sombong. Atau masuk ulama misalnya menampaikan pakaian sidin kayak apa, jangan dipadahkan sidin menyombongkan diri, jangan. Tepatnya sidin paham je cara mengatur hati itu. Nah kita nang kada tapi mengerti ini jangan umpat campur urusan sidin. Nah dintah. Nah kemudian Syekh Saman Al-Madani ini pas sudah sidin menjadi guru besar mengajar sidin, maka kemudian sidin ini bisa mencetak murid-murid yang hebat, bisa mencetak murid-murid nang harat-harat. Sebut saja dari Indonesia. Kalau dari negara lain banyak juga nang khan tuh ujungnya dari India murid-murid sidin. Ini dari Indonesia perwakilan 4 pulau besar di Indonesia. Dari Kalimantan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari Datu Kalampayan. Dari Pulau Sulawesi Syekh Abdul Wahab Al-Bugisi, orang Bugis. Dari Pulau Jawa yaitu dari tanah Betawi Syekh Abdurrahman Misri Al-Batawi. Kemudian dari Pulau Sumatera Syekh Abdus Somad Al-Palimbani.
Syekh Abdul Somad Palembang. Ini murid-murid Syekh Saman, dididik bujur-bujur oleh Syekh Saman Al-Madani. Dahulu bubuhan Dato Kalampayan itu disebutkan waktu Imbah mengaji dengan Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi, itu Buhan Sidin rencananya hendak ke Mesir, hendak ke Mesir mengaji itu pulang. Kita yuk jasa sekolahan ke Mesir pulang. Akur dah, 4 serangkai ini akur dah, hendak tulakan ke Mesir. Ternyata apa? Ditahan oleh paguruan Sidin. Termasuk nang manahan ini Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Cukup dah buhan ikam mengaji, bulikan lagi ke benua masing-masing. Ya, nang kemudian tuh artinya Sidin mengaji dengan Syekh Saman Al-Madani menyampatakan bubuhan Bu Sidin tuh nah, menyampatakan khusus mengambil ilmu kebatinan yang diambil khusus. Makanya sampai ada di dalam manakib Dato Kalampayan itu ditulis dalam kitab Fathus Samad tentang manakib Syekh Muhammad Arsyad, ada ditulis bagaimana Syekh Saman Al-Madani mengkhalwatkan murid-muridnya. Nang disuruh bakhalwat nih diantaranya 2 nang disambat Sidin, Syekh Abdul Somad Palembang dengan Dato Kalampayan. Nang disuruh masuk nih. Nah waktu dicek oleh Syekh Saman, Dato Kalampayan tetap ada dalam kamar, Syekh Abdul Somad Palembang nang kadada sama sekali. Berarti ini pakaiannya tinggi benar nih. Ibarat dosis do pakaian hakikatnya liwar tinggi Dato Abdul Somad nih. Jadi kada kau meimbangi lawan zohirnya sehingga hilang. Ada Dato Kalampayan, tatap awak ada. Nah ini nang nyaman turun begaul ke masyarakat kada betah tahapahwal. Orang hakikat main, syariat kuat, nyaman di masyarakat bakawan. Kada betah tahapahwal. Membawa ilmu nang zohir dimainakan, tapi hakikat beturang dalam benar. Ya itu tak Dato Kalampayan tuh mainnya. Ya ada nang beturang hakikat aja nang tinggi ada. Ada kalau berita nang viral nang hanyar neh kiai mate di mana tuh daerah mana Lombok kah, kiai mate hanyar diandak kali yang lahat tacium tanah langsung hilang. Nyala. Itu tuh ada ilmunya tuh. Orang pakaian harat nang kayak itu tuh. Sampai artinya bahasa istilahnya Allah Ta'ala kada hendak membiarkan Sidin berenai di dalam tanah, langsung hilang akan aja gini, cup langsung hilang. Tuh orang hebat gitu. Mun orang bungol maka bingung melihat. Bah jasa koja kada tarima bumi ngene aja. Dialih buahnya ke alam gaib sakojar. Orang kada kawat gatuk tanah tuh langsung hilang beturang. Model nang tabulik ke asal tuh, bebayat tak cium asal langsung menyatu jadi asal. Tuh orang harat pakaiannya. Tapi nang artinya nang kayak bubuhan nabi-nabi itu harat juga, cuma orang kawa meimbangi. Artinya awak kami di tanah aja gin. Biarkan roh suci kami menikmati kenikmatan, awak kami biarkan di tanah sampai hari kiamat. Ya nang awak orang tuh tetap utuh di dalam tanah. Kada ada hancur-hancurnya. Mulai kepala sampai batis ribuan tahun mati ya tetap. Bahkan nang kayak orang mati syahid tuh apa? Darahnya tetap segar. Bahkan rambut nih tumbuh subur. Tumbuh orang mati tumbuh rambut. Itu hebatnya pian. Nah, utuh karena ada amalannya kayak itu nah. Namun di wadah kami pian ada lalakian mati ya pas dibongkar tetap utuh. Itu di wadah kami bang. Enggak lalakian wadah kami itu orangnya mati. Jadi waktu dibongkar tetap utuh. Kada mau pang diang. Amonnya lalakian mati ngarannya utuh. Karena di kalua utuh orang nyambet. Jangan jadi martapura anang. Anang jangannya di Madura kacong. Kata mah lebih oleh. Wadah kami itu pian orang kada mau baca Yasin malam Salasa. Wadah kami tahun di Palangka nih. Mun wadah kami kada mau orang baca Yasin malam Salasa. Paham kada? Nih nganga-nganga. Coba pahami kata-katanya tak. Wadah kami kada mau orang baca Yasin malam Salasa. Tulisannya ya lawan sin dibaca Yasin. Amun ya lawan sin dibaca malam Salasa mau lah. Yasin tulisannya Yasin dibaca malam Salasa mau lah. Udah mau. Jadi wadah kami itu orang kada mau baca Yasin malam Salasa.
Kada boleh baca Yasin malam Salasa. Yasin juga ya bacaannya ada mau pang malam Salasa. Mahalabiyo. Mahalabiyo ya tadi. Nyarame bahalabiyuan nih pian. Rame. Pokoknya bilanya kada teliti mendengari parkirnya tuh parah. Tawakalah kita. Tawakalah. Ulun suah caramah di halabiyo. Ano debat kawan dihiga nek. Nasi apa ini jah? Nasi samin kan nasi mandi gah aja. Jakawan dihiga nek. Nasi samin kan nasi mandi. Bapandir ya orang halabiyo. Lain guru aja nasi bapiring aja. Nah ayam tuh jarang. Ada betah haluput lagi ya. Nasi bapiring bujuran bapiring pa menyorong. Bakalahi nasi mandi nasi samin nasi bapiring di sini nyata bujur dah. Orang halabiyo. Nah kalau dia apa-apa itu dasar bujurinya. Pemalar bener ya bubuhannya di kampung sini aja. Orang lalu besudah motor kada diberiakan ya. Pemalar bener aja bubuhan sini aja. Orang lalu besudah motor kada diberiakan. Mensawat orang lalu sebelum motor orang diberiakan amok orang. Ya. Padahalnya pemalar. Nah, ya itulah keunikan bahasa yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Nah jadi Syekh Saman ini bisi murid-murid hebat. Murid-murid nang luar biasa hebat. Kayak nah. Jadi orang hebat berataan. Sebut aja kita punya datu Masya Allah di Kalimantan Selatan. Datu Kalampayan. Siapa yang kada kenal dengan kewalian Datu Kalampayan? Itu hasil daripada didikan Syekh Saman Al-Madani. Syekh Saman Al-Madani nang mencuat muncul namanya karena ini memang murabbinya Datu Kalampayan. Mursyidnya Datu Kalampayan Syekh Saman Al-Madani. Dari segi umur tatuha datu pada Syekh Saman. Syekh Saman lahir 1132. Datu Kalampayan lahir 1122. 10 tahun tatuha anak murid pada paguruan. Anak murid tak anom paguru anak murid tatuha paguruan tak anom. Kenapa Pak? Biar anom artinya ilmunya sasak. Sasak lah, lain sasat. Ilmunya sasak ambili ilmu sidin tadi. Kenapa? Maka artinya sidin kawan nang kayak itu berarti ada tuh pakaian sidin. Napa anunya putiki ilmu dari sidin tuh. Biarpun anom jangan meitihi orangnya. Aku jar artinya amun nang anom nih beli liwa kakainai aku mau ambil dulu aku spesial mau ambilinan tuhanya aja misalnya jangan juga pang nang kayak itu la tanzur man qala walakin undur ma qala jangan ikam itihi orang nang bepandir tapi itihi apa nang keluar dari pamandirannya munnya ilmu manfaat ambil siapapun nang bepandir siapapun nambah pandir apakan lagi nambah pandir tuh alim tuha nah itu ambil bujur ilmunya di samping sidin keberkahan ilmunya luar biasa guru-guru sidin nan tuha-tuha bahari luar biasa sidin pulang umur tuha banyak tuh berkatnya ambil bujur tuh nang kayak itu tuh kayak apalagi kita mau ambil berkat mengaji lawan guru-guru tuha mengkada wahine guru-guru tuha tuh kada seumuran hidup. Nah otomatis karena sidin bulik mau kada mau regenerasi harus naik. Nanti tuha kada daan mau kada mau nah anom harus naik. Mau kada mau tak? Mau kada mau itu nang roda berputar. Sudah pasti itu. Kada de pang orang tuh sasar baanom. Makin hari makin baanom. Kada de. Makin hari makin betuha. Yalah likul lidain dawaun setiap penyakit ada obatnya illal haram. Kecuali penyakit tuha ada obatnya. Tetap aja betuha kayak apa aja mau obati tuha tetap tuha mau pang beenom maguru aja tuh sidin tuh umur 55 awet muda aja kelihatan oke awet muda keseng awet muda dalam kawalah kada kawan dustai tetap ada kandurnya nah kalau dia apa-apa tapi sidin guru hanya rebabi nih anom pulang jar bujur tuha aja artinya membingkas saja masih barang tak. Oh oke lah nang itu membingkas ada tuh kurangnya di manakah karena kok dia apa-apa penyakit tuha tuh pasti kita di Amunta itu punya tuan guru Masya Allah bila sidin memakai bolang mirip guru sakumpul bakal kacamata gonol lilitan bulang sidin Kiai Haji Abdul Hamid Buya Haji Abdul Hamid orang Palimbangan Buya Haji Abdul Hamid nih tuha umur sidin 89 dah 89 nih sampai hari ini 89 dikit lagi 90
sehat, kada ada penyakit napa-napa. Sorongi kambing makan, sorongi sapi makan, ayam kota makan, ayam kampung makan, nila makan, sapat makan, puyau makan, dadaritan. Ayo pian, dadaritan. Itu abuya tuh masya Allah. Tapi jasidin buju gay nu gay jasidin. Saugang ni kadede bisi penyakit. Buju gay makan tagus ako jasidin. Hayam kah apa kah ugang menyugong makan tagus. Dasar kayak itu bandir sidin kada mau hulu tega deh. Dasar kayak itu makan tagus aku jasidin. Tapi ngagan awak tuha nu gay jasidin. Tatapai ada ingoh tuha. Han bahano jasidin menggeteg aku. Awak tuha penyakit tuha lapah sedikit jasidin dak kawajan nampi nak kaya bahari caramah 3 kali sehari itu dak kawa lagi. Paling kancang bulan Maulid 2 kali kawa caramah. Tugi jen jasidin lapah bener lapah karena faktor usia jasidin umur tuha nu gae. Cuma aja ulun pian bujur tuha buya adakah bisi amalan jadi kada bisi penyakit tuh nah normal pian berataan kolesterol kada ada darah tinggi kada ada napa kada ada. Masya Allah sidin tuh nah jadi ditakone nang apa buya amalannya sebuting jen nu gae jasidin. Mun hendak hidup tuh kada panggagingan amalannya sebuting jangan jingkil jasidin. Hati jangan jingkil apapun masalahnya tagima apa aja nan dibagi Tuhan tagima gida-gida jasidin. Itu sih deh. Nah jadi nama ulah kita bapak penyakit nih apa hati jengkel hati sangkal tuh mulah penyakit. Kehendak kita nih hari ini karena arisan tahu-tahu kada sing kanaan sangkal di hati orang pulang nang kana aja orang sabuah pulang nang kana tuh tetangga nang kana berduit hainya inya nang kana jakanya aku sangkal di hati mulah penyakit. Nah makanya jangan tapi sangkal hidup ini jangan tapi sangkal penyakitan apalagi binian lah hati itu rancak sangkal penggeringan binian laka stroke napang pikiran mau. Nah, jangan kayak itu bawa happy aja bawa takureheng apapun masalahnya anggap seperti tidak ada masalah tersenyumlah seakan dunia bukan tempat masalah. Bawa kureheng aja nggak lalu kureheng atau orang sambang lihom gila ngarannya. Sambang lihom digambut situ di Banjar pada kami lihom sorangan gila jurang itu. Bawa kureheng aja bawa kureheng masalah tuh jangan tapi mau. Nah itu nah lihat laki babini pulang kureheng aja jangan tapi mau artinya alhamdulillah ya Allah inya mau babini tak kurang-kurang juga beban aku nang rajin mahir dipakai hari-hari nang ini ada juga taliong-liong tak santai sedikit alhamdulillah kayak itu bahari aur seorang mama sakakat nang ini ada nang mengganti pulang. Nah alhamdulillah kan harusnya perempuan tuh berpikir seperti itu. Harusnya seperti itu. Nah sehingga para wanita ini bisa menerima keadaan tatkala lakinya kawin lagi oh biasa aja itu. Bahkan inya menyadari dengan tauhidnya lakiku ini titipan Allah saat ini dititipkan lawan aku esok-esok dan binian lain kan kayak itu. Nah harusnya binian ini bujur-bujur mau memahami insya Allah pian bahagia hidup nang kayak itu mbah. Mau jadi binian orang kisah kayak itu cemburu guru wae tahu kayak mana ada sih perempuan yang tidak cemburu. Semua perempuan itu cemburu tapi kan cemburu tuh bisa diredam ibu-ibu bisa diredam jadi diaur pikiran tuh saat laki seorang kawadah bininya nang lain diaur napakah pikiran tak kayak itu orang jadi itu tekniknya boy supaya kau menjalani nang kayak itu tah tunggalakan aja guru wae jangan ahlinya nang ada ahlinya yang cucubaan mau pindah hanya laki kawin stroke disiden. Ada orang wadah kami itu pian Banazar bahari sidin ini stroke sidin seikungan stroke-nya seikungan Banazar aku aja bila ampe ku kawinakan lakiko nazar nih pas ampe kawa berjalan basasar di Taweng bas ini kan ampe sudah ngarannya deh tahap penyembuhan sudah pina kawa ada berjalan kada batungkat lagi cuma kada normal kayak asal juga ada masih nang kalipai-kalipainya Batista. Nah, cuman kawa berjalan
babaya kau berjalannya laki mana gih. Ingatlah semalam dia nyalake nazar tuh hutang wan Allah Ta'ala wajib dibayari, jangankan ikam dia nyalake. Nabi Ibrahim aja dituntut Tuhan. Nabi Ibrahim tuh tak janji na nyumbelih anak. Nah sidin bapandir wallahi law kana li ibnun la adbahannahu fi sabilillah, demi Allah mun aku ada bisi anak-anak gin ku sembelih. Mun Allah Ta'ala nyuruh minta anak ku sembelih, jangankan onta 300, jangankan unta 100 ikong, jangankan sapi 300 ikong, jangankan kambing 1000 ikong, anak gin ku sembelih ya Nabi Ibrahim. Tapi saat itu dah ada anak. Pas baya anak dapat Ismail 7 tahun umur Ismail, tagih Tuhan ya Ibrahim aufi binadzarika, hei Ibrahim tunaikan janjimu. Ingatlah bahari ikam bepandir mun ada bisi anak hendak menyembelih. Malam ini ku tagih malam 8 Dzulhijjah itu mimpinya baya subuh lu bingung mimpi ini Tuhan kan nyuruh setan kang ini membuati. Munnya setan membuati kada mungkin Nabi dibuati setan. Mun Allah Ta'ala apa nyuruh nyembelih anak, bingung siden. Maka kebingungan itulah disebut yaumu tarawiyah, hari kebingungan ngarannya. Nah hari ke-8 tuh hari bingung. Malam 9 tuh mimpi pulang sama mimpinya nyuruh bayar nazar. Bangun subuh yakin ini mimpi dari Allah, maka hari 9 disebut yaumu arafah, hari keyakinan, hari sidin sudah tahu bahwa itu mimpi dari Allah. Malam 10 tak mimpi pulang sama mimpinya, maka hari 10 disebut yaumun nahar atau yaumul adha, hari di mana beliau akan mengorbankan korbannya, yaitu anak sidin Nabi Ismail. Untungnya kada jadi, untung kada jadi. Pas nang siap dan menyembelih lading tuh landap batu aja balah, apalagi kulimbit batu aja balah 2, apalagi nang kulit nanti pis gini Nabi Ibrahim nang mau ucap bismillah Allahu Akbar tak gental kada mau paget bingung juga. Ternyata Nabi Ibrahim tuh sebelum menyembelih sempat tak ucap al-aun anta ya waladi, mudahan nak ikam ditolong oleh Tuhan, bahasa kita kayak itu. Doaul walidi li waladihi ka doain nabiyyi li ummatihi, doa orang tua wan anaknya kayak doa Nabi lawan umatnya kabul. Jauh ulama aja karena Nabi Ibrahim tuh jar kada sawat berdoa nang kayak itu paket gulu Ismail tak, cuma sawat mendoakan mudahan nak ikam ditolong Tuhan. Bismillah Allahu Akbar tak gental manggerius paket, nah menggereges paket. Nah Nabi Ibrahim ya amdah Ismail kau, maka lagi aku melihat sakali babuncalak metehe Ismailnya tak kehiga nang paget gulu kibas sejenis kambing nang diambil dari sorga. Wa fadainahu bidzibhin azim, Tuhan mengganti dengan sembelihan nang ganal, kegantian Ismail. Lalu berlaku syariat kurban lawan kita. Andai gulu Ismail nang paget berlaku juga sampai hari ini. Setiap kuitan nambisi anak nang mana anak panuhannya pacang jadi kurban. Nah ulun anak nomor 3 salamat ada pacang paget. Tahu Haji Bilal anak nomor berapa? Haji Bilal anak panuhannya pacang sembelih kuitan sini nambah hari. Jakanya nang syariat kurban kayak itu tuh berlaku. Cuma alhamdulillah berlakunya ini dengan binatang, entah itu kambing kah atau sapi. Nah itu tuh nang gegantiannya. Jadi ada orang batakon mana abdalnya sapi jaba korban tuh lawan kambing. Jadi jawabannya jar guru kita tak abdal kambing gesan seikung orang neh. Kenapa? Karena nang digantikan Ismail tuh pakai kambing gak pakai sapi. Kibas tuh jenis kambing loh itu, jenis kambing. Jadi jar ulama tak abdal kambing jar gesan seikung orang. Lalu ada namanya lok tatakunan pulang. Mun seikung orang pangguru je seikung sapi ujar. Jadi Jalulun menjawab gandal seekong sapi aja kok pahalanya karena nyawani sorangan. Tapi kira-kira adalah orang nyembeli sapi sorangan, adalah seekong sapi seekong orang adalah nang karancakan betujuh di palarnya juga gesan bahau betujuh jarang ada seekong sapi seekong orang lah kecuali Presiden Joko Widodo. Nah Pak Palangka sudahlah datang sapinya, hanya tiap provinsi diunjuki presiden tuh di Kalsel tahun ini di Al-Karomah pulang diunjuk, tahun tadi kan di Sabilal, ini tahun ini di Al-Karomah aja pulang sapi Jokowi, sapi Pak Jokowi, maksudnya korbannya Pak Jokowi, bukan Pak Jokowi bagado sapi ada.
Maksudnya korbannya Pak Jokowi tunjuk untuk perwakilan Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, eta nya ada aja orang nama nyaki pahala tuh rajin. Mun bahasa ulun kayak ini, nah urusan pahala tuh jangan tapi diurusi. Orang kayak itu aja. Bila sudah tahu berkorban tuh berpahala, nang kayak apakah pahalanya jangan diurusi lagi. Urusan Allah Ta'ala sudah ngintok. Kita jangan menghitung-hitung lagi. Intinya bila berkorban tuh ganal pahalanya. Sabuting bulu, sabuting kebaikan. Pian kaulah menghitungi bulu kambing tuh berapa? Nah tuh ke pahala pian tah. Mengkau hitungi ha. Ada kamasin penghitung bulu. Jangan nantinya bulu kambing, bulu katiak seorang tuh kau menghitungi. Han. Pahala tuh belum lagi dosa diampuni Tuhan. Yalah man qarraba qurbanan janabi. Siapa yang melaksanakan korban, fabi awwali qatratin qatarat min damiha. Tatkala darah itu mencurat keluar dari darah korban tadi, ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalihi. Tuhan maampuni segala dosa inya dan dosa orang nang sarumah lawaninya. Sikung jadi rumah tuh nambah korban, sarumahan diampuni. Tapi bila sarumahan kada ada korban, sabadataan diancam oleh Nabi. Man kanat lahu sa'atun falam yudhi fala yaqrabanna musallana janabi. Siapa nang kawa berkorban, duitnya ada, kemampuannya ada, tapi kada hakon berkorban, jangan baparak lawan penyembahyangan kami. Kami kada katuju janabi. Jauh. Duit ada aja, nukar kambing seikung 2,5 juta kawa, tapi dah hakon. Pemalar. Ini orang ini diancam oleh Nabi. Jangan baparak kami janabi. Jauh situ. Kami kada katuju nih kam. Asal orang ini mampu, tapi kada mau. Amunnya dasar kada mampu, kada apa-apa. Jangan hendak nukar kambing 2,5 juta, gula aja hutang di warung. Kayak apa hendak berkorban? Nah, itu kada mampu ngarannya. Ini nang mampu-mampu lah nyatakanlah, jangan kada berkorban. Jangan kada berkorban. Pakai Pak Haji Bilal nih mampu, kada berkorban sih den nek. Barang aja seikung kambing kayak itu nah. Nama mampu tah? 2,5 juta kah harga kambing. Kambing kacang kah 2 juta. Kambing nah halus. Halus kepalanya tapi masuk juga sembah korban lo. Nah korban akan itu jangan kada berkorban. Jatahnya 4 hari 10, 11, 12, 13 Senin, Selasa, Arba, Kamis. Kena tah? Kan kita jar pemerintah Sabtu hidupnya tadi. Sabtu kala kada Jumahat tah. Jumahat orang di Makkah. Ma guru aja tadi hulu Makkah pada kita ya lain lah andakan mataharinya. Andakan mataharinya. Anuan hilalnya lain. Nya mau pang artinya aku guru aja berhukum ke Arab Saudi aja biar diam di Palangka kan waktu Palangka ada hulu pada Arab Saudi jadi kami 4 Arab Saudi mun Arab Saudi hari raya artinya hari Minggu kami hari Minggu juga hari raya nah berarti pian bila sembahyang juhur jangan 4 waktu Palangka 4 waktu Arab jam 5 sore nyara berjuhur karena bila maghrib jam 11 malam tentunya ada orang nang pina alang-alang alim tuh pina sok-sok kayak itu aja pandir Arab Saudi aja dahulu aja hari raya masa kita tadudi lain andakan hilalnya kayak apa menurut kita dasar kada melihat mau lah hari raya kada mau pang karena jan Nabi sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih berpuasa melihat hilal hari raya melihat hilal dasar kada melihat kayak apa paksa istiqmal nang disempurnakan nih hitungannya Sya'bannya disempurnakan atau Ramadan disempurnakan hanya ram itu urusan bubuhan Menteri Agama bang kita tahu beres saja lo orang sudah mengatuk iya dah Senin jurang hari raya inggih apa susah sembelih lagi ada Senin tuh bersembelihan pada kami itu pian ada orang menyembelih 2 jam kada pagat paham kah pokoknya pada kami itu orang menyembelih korban 2 jam kada pagat kada mau pagat bang pakai jam menyembelih 2 jam 2 jam nyembelih pakai jam menyembelih itu pakai lading pakai parang nah itu tekniknya belajar lah nampak nyembelihan tuh mau kawa belajar bang nama nyembelih itu kayak apa caranya 2 kali surong langsung pagat entahlah nang kancang set pagat dah kawa kayak itu gaya sarset jadi menyembelih itu gaya sarset kita jadi kada hanya anak muda gaya sarset kita nyembelih gaya sarset juga tunjukkan menyembelih itu capat lakas mati kada nang begental nang kayak ini lagi tuh kada walaupun boleh aja lah cuman nah aja ada nang tumpul berhimat menggental iya lambat bener pagetnya tuh merasa tuh padih sapi itu kepadihan modelnya jangan kawatan nggak set paget dah surong ke bawah tarik ke atas ada juga nang tarik ke atas surong ke bawah tuh kada jadi masalah tergantung keahlian masing-masing tuh ada ilmunya sudah buhan penjagalan tuh hari-hari kawanan ulun tuh latihan hari-hari biar
Jadi bila ada bos sapi itu bukannya itu tukang sembelih, latihan. Ada gurunya nama latih. Ini caranya menyembelih supaya cepat lakas mati. Itu belajar. Ada awak ada belajar. Nyenang wajib belajar nih mandi orang mati, menyembelih, lawan manasik. Manasik haji ke umrah tuh harus belajar. Ada awak ada belajar. Bahaya tahu kada awak. Mandi orang mati bahaya tahu mah akal. Timbul kena orang mati mati labuh ke sungai aja kunjah ranai. Sama pada bahasa hajar. Karena ini bahaya tahu ngarannya. Sama menyembelih kada kawa asal-asalan lah. Nah, makanya mun kita nang dasar kada bisa menyembelih jangan cucubaan. Kopi nama timudar. Atau seorang nang disipaknya luput tekniknya le ngalih benar enta ngalih benar. Jadi kawanan ulun tuh pian nya menyembelih 2 kali ya. 2 kali sorong. Set pagat dah. Pagat bujur dasar buyur gaya set ulun buah nikam nek. Gaya set tadi bang. Anak muda wah ini kan set anak muda. Kawin jikin capat orang wah ini ya lah. Nah imbah kenal satu mat kawin. Oh apa bela lo bos. Berpacaran mah 4 tahun ujung-ujungnya bininya kawin ke lain. Awak nama ongkosnya dari maras kasalon tolak biniannya napa-napa ditukarakan ujung-ujungnya tinggalkannya kawin. Bah sakit pada kayapnya nek. Bayar pengantinan datang undangannya pulang. Marasnya. Ada nyamanan mendatangi pengantinan mantan. Mun ulun nah baik kada datang. Bah berujung menangis di atas pelaminan. Mantan maka berbahagia di atas penderitaan seorang. Artinya seorang nang menanamnya bahari orang nama makan buahnya. Itu ada lagunya tuh apa tak nang anak. Nya ada lagunya maka ingat lagi. Pagar makan tanaman mau aja bang juga. Seorang nama haragunya nang menyamannya kan ada juga nang kayak itu tak. Nah mana kisah ya tadi ya sikit gila. Layau kisah menyembelih tadi. Kisah saya saman layau ka menyembelih mana ya. Kada ulun tadi hendak kisah napa jadi layau tak kasih tok. Pon. Tuh kisah Nabi Ibrahim nang sebelum kisah Nabi Ibrahim tuh layau ke mana tadi? Kisah Benazar tadi leh. Nah, Nabi bini tadi pang gara-garanya stroke tadi Benazar. Layau kisah Nabi Ibrahim. Jadi pian pas nyambini itu ampeh sudah nyalaki managih. Bayari ya nyalake. Ini hutang wan Tuhan ini mau kada dibayari bisa tabulik pulang aja setroknya pian jar. Diancam nyalaki nak itu. Sakali nyambini aja nyambini beret teh hati kelak nyuruh laki babini nih. Iya laki juga bilang kada sabar lalu tahu bini hanya ampih garing hendak kawin. Orang tuh diampihkan bujur hanya kawin kayak itu nah atau bini lagi sehat kawin tuh kayak itu orang. Ini kada. Jadi nyambini kawin dasar kawin. Sekali kawin. Aku kawin manya aja. Satrok bahasa nyambini. Kada lawas mati nyambini. Pikiran. Nah makanya jar Buya tadi kan jangan jengkel. Jangan sangkal. Nah itu. Jadi penyakit di kita nih penyebabnya kan banyak loh. Penyebab bahkan disebutkan ada 6 penyebab penyakit tak. 1 disebutkan kasratul jima. Ini asbabul amrod. Penyebab garing, penyebab penyakit itu ada 6. Yang pertama kasratul jima, tak lalu banyak berjima. Jaka Gurudin sampai sidin tak. Maulun pang berpikir menyambet. Jaka Gurudin sah sampai sidin. Nang berjima dah, kada berjima kada sidin nyambet bahasa kita. Koler udah mata layau tak sambet teh. Nya ada orang wani ulun nang orang kada pintar aja bang manu ini. Guru jar. Amunnya minta maaf lah aja mun takun nanti menyinggung pian aja. Pian rajin aja mun diundang orang berapa aja. Berapa kayak itu nah sekian ya. Jadi ulun ini kada bisa bahasa sekian. Ulun ulun nang tulusnya aja artinya orang memberi ulun sambut kada memberi aku kada minta jurang pokoknya la nas'al wala narut la natlub wala narut minta kada nolak kada pian memberi sambut nah pian kada memberi itu apa kayak itu pokoknya kada ada ulun nang bahasa sakian tuh kada ada inya pang bapandir sakian berapa guru ja kada bahasa sakian jurang kita kan tiwas ada muyak juga pang sakian disambet apa kah jurang kada bisa bahasa sakian nah itu
artinya kada bisa batarip nah kayak itu nah bari muar tatakunan kayak itu. Bahkan ada yang menuduh-nuduh memfitnah macam-macam tuh jar mau kada sekian juta aja kada mau narimanya datang di mana jurang bukti ya kan pandir tuh bukti ya kan aku kini aja aku cari di akhirat mana orangnya namanya nyembati itu malaran pahala tuh tahu lah di akhirat aja di dunia ini jangan dituntut leh cari di akhirat aja. Nah kasratul jima tuh penyakitan hidup nih penyakitan terlalu banyak itu makanya disesadangi maka itu tah ya mau 4 kali seminggu tuh sadang. Nah, 4 kali mun 2 kali itu bilang hendak wajib paribahasa leh 2 kali itu munnya 6 kali jar kada salah tuh kada mau setrok aja bila orang 6 kali seminggu cuma jangan semingguan kada parayan jangan harus ada parai seminggu tak gesan maisi piloro seminggu tak nah itu nah tuh yang pertama yang kedua bah guru wae jamun dintu aja umak leh jar hari-hari aku dipakai abahnya kada wae mompian asa kada kasandangan biniakan laki bulan itu bini ya kan sorohnya bini pulang dah babang melaki mampu aja duitnya ada ini orang hendak kawin anu nih harus ada NPWP nya harus terbit nah itu NPWP 1 N nya nekat nang kedua P nya purun nang keempat nang ketiga apa tak NPW W itu apa ya NP nekat purun wane bah itu P sebutingnya pengarasan mau nangin tuh lentok jangan hendak kawin mama nyakiti anak orang bener itu bagaya aja bu jangan dianggap lah mun pian hakon bagus laki pian dah dibiniakan syukur nya beenum pulang lagi pian insyaallah pian cariakan mau himong bener laki itu kalau aku ridho laki lawan ikam mbah kada sah tuh bang bepasangan ridho laki jajam ini aku mati jari ini udah bapak dapat ridho laki sudah. Allah nah itu kasratul jima mbah itu syurbul ma fi jawfil lail menginum banyu dingin di tengah malam itu kada bagus tuh so penyakitan tapi mun sudah jam sahur ada apa maksudnya pas tengah-tengah malam pian minum tuh jadi penyakit apalagi banyu es lakas pian bangkak nah, atau penyebab penyakit mbah itu kasratun naum pin nahar banyak guring di waktu siang penyakit kemudian qillatun naum pil lail sedikit guring di waktu malam begadang maulah jadi penyakit malam kada guring siang guring itu penyakit itu penyakit na utama mintuha hamok ada mau bicara malam begadang haji gawin siang guring apa kabaran sampai mintuha enggak lari minantu kalalawar ngene jar mau aja mintuha kok 4 adalah apalagi ya imbah itu kasratus shiba apa kanyang mana apa sih banyak kanyang itu malah penyakit tak nang keenam habsul baul manahan kamih nah ini penyakit paling banyak orang wahine manahan kamih ketujuh mau kamih itu hendak benar di aritnya orang keluarkan maksud mengeluarkan ini cari pengamihan lah jangan mentang-mentang datang udah Haji Bilal ini pengamihan baca moham ya apa Haji Bilal besi simpon habis guru aja nyuruh aja ada boleh hancing tuh ditahan-tahan di sinilah nampak kamih terlalu pintar bilanya pian hendak kami akan karena bila pian makharit kamih jadi penyakit utamanya penyakit kena di kelamin sini bisa kena infeksi saluran kencing bisa kena penyakitnya lebih parah lagi jadi prostat bisa tambah lagi banyak penyakit naudzubillahi min dzalik sampai apa namanya nih banyu nih kada kuat titik lagi di sini banyu kami kada kawa keluar lagi satitik pun kada kawa keluar lagi mau kada mau dokter maulahkan luang bahasa nyaman lah pian kayak itu nah dicucuk oleh dokter di bawah pusat diulahkan lubang ada selang jadi bila kami di selang tuh keluarnya nang di alat itu kada kawa keluar lagi nyaman lah kayak itu hidup
Naudzubillah min dzalik. Itu tuh hukumnya kayak apa ente tak? Ini pak kami udah mau lagi. Tapi selang nih keluar. Jadi Jardatul Kalampayan dalam kitab Sabilal Muhtadin apa? Bila ada dokter mengulahkan luang di bawah pusat, Jasiden, di bawah pusat, diulahkan sebagai pengganti saluran kencing itu tadi, maka apapun yang keluar di selang itu hukumnya sama keluar di kemaluan. Sama hukumnya. Keluar darah, berarti batal tuh bila wudu. Keluar nanah, keluar kameh, keluar apa aja di situ, namanya sama keluar di kubul. Nyalah tuh hukumnya kayak itu. Cuma beda dengan hukum makom. Arti makom nih apa ngarannya, kalau kamaluan kita dijapai batal ya lah pakai telapak tangan kada balapik, japai kamaluan kita batal, tapi selang tadi dijapai kada batal karena itu selang. Lain hukumnya lawan nang pakakas nih, mun nang pakakas nih batal, mun selang tadi bang kada. Atau misalnya pakakas kita nih dimasukkan ke wadah bini, mun sampai tangkalnya wajib kada mandi? Wajib. Tapi busiah dokter maulahkan, bahasa kampung aja nah, butuh palsu. Tapi bentuknya samawan butuh palsu. Buat ke wadah bini wajib lah mandi. Wajib lah mandi nang plastik tadi. Tapi samawan butuh betangkal juga. Dibuat bang, jangan dibayangkan. Buat wadah bini wajib lah mandi. Innalillah. Iya baka ada pam. Aku ampe hai mbah neh. kada wajib mandi, kada wajib karena itu lain kamaluan tadi itu tak. Nah, tadi jadi itu menyalang sedikit tadilah layau kakisah penyebab penyakit kayak itu nah. Nah kembali ke Syekh Saman Al-Madani. Jadi Syekh Saman Al-Madani Masya Allah jadi wali nang luar biasa sampai karomat sidin dirasakan sampai detik ini, sampai saat ini. Akhirnya Syekh Saman Al-Madani meninggal dunia hari Arba tanggal 2 Zulhijjah tahun 1189 Hijriah, umur 57 tahun, dikuburkan di makam Baqi' Al-Gharqad, di pemakaman Baqi' Al-Gharqad berhampiran dengan bini-bini Nabi SAW. Nah itulah naulun sampaikan berkat Syekh Saman. Mudahan Allah mengampuni baratan dosa-dosa kita, Allah memberikan rahmat nang banyak lawan kita, Allah mengabulkan hajat-hajat kita, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan kita dunia sampai akhirat, membahagiakan kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.